oled sa kunagi mõelnud, kuidas lennukid õhus püsivad? Lennuki õhus püsimiseks on vajalik, et neli jõud oleksid tasakaalus. Raskusjõud mõjub meile kõigile siin maa peal. Ka praegu lennuk seisab selle tõttu meil siin kindlalt maa peal. Kui õhus olles, tirib ta lennukit alla poole. Selleks, et sellele vastu saada, on lennukil vaja tõstejõudu. Tõstejõudu tekitavad lennukile tiivad. Tiiva kuju on selle juures väga oluline, aga ka vastu tuleb õhuvoolu kiirus. Nimelt nurk, tiiva kuju ja kiirus annavad lennukile vajaliku tõstejõu. Vastu tulev õhuvool tekitab lennukile takistust. Mida suurem on kiirus, seda suurem on ka takistus. Selleks, et kiirus saada, on meil lennukile vaja mootoreid. Mootorite abil saab lennuk püsida õhus. Kui sa aga tahaksid teisi põnevaid asju lennukitest teada saada või ise lennukitega tegeleda, siis ootan sind õppima Eesti Lennuakadeemiasse.